Et toi, que manges-tu, grouillant? Je mange le velu, qui digère le pulpeux, qui ronge le rampant. Et toi, rampant, que manges-tu? Je dévore le trottinant, qui bafre l'ailé, qui croque le flottant. Et toi, flottant, que manges-tu? J'engloutis le vulveux, qui suce le ventru, qui mâche le sautillant. Et toi, sautillant, que manges-tu? Je happe le gazouillant, qui gobe le bigarré, qui égorge le galopant. Est-il bon, cher mangeur? Est-il bon le goût du sang? Doux, doux, tu ne sauras jamais comme il est doux, herbivore. Ce poème intitulé La Faune figure dans le recueil Famine que le poète Géonorge a publié en 1950. De son vrai nom, Georges Mogin, Norge est un poète belge né à Bruxelles et disparu en 1990. Comme son contemporain compatriote Henri Michaud, il émigre à Paris en 1923 et tâte du surréalisme, mais son esprit indépendant et frondeur l'empêche de s'inscrire durablement dans un mouvement et de s'y tenir. De tous les poètes, Norge est celui qui a le plus pratiqué la drôlerie. Ses poèmes, parfois très courts, parfois en prose, respirent l'impertinence et débordent d'un humour toujours fin qui nous cueille par surprise. En voici un exemple célèbre dans Le Rossignol de Chine, extrait du recueil Les Cerveaux brûlés paru en 1969. Il y a une certaine façon de chanter chinois pour ces oiseaux-là. On n'y comprend rien. Au Rossignol de France, on ne comprend rien non plus, mais quand même, on sent qu'il parle français. Ailleurs, dans le recueil Les Oignons, en 1971, on surprend chez lui, dans un univers apparemment enfantin, une profondeur de philosophe, comme dans ce poème intitulé L'Azur. L'Hippolyte au front de mouche regardait l'azur par le trou de la serrure. Mais Hippolyte, ouvre donc la fenêtre, t'auras tout l'azur que tu veux. Ah oui, je vous appelez cela de l'azur, vous autres, ce grand ciel bête où il n'y a qu'à puiser. Mon azur à moi, c'est plus compliqué. On aperçoit aussi le caractère à la fois concis et vivant de l'écriture de Norge. Ses poèmes sont très ramassés, un peu à la manière d'aphorismes, mais il dit beaucoup et rien n'est de trop. C'est pourquoi ces textes peuvent initier nos plus jeunes à la poésie, un peu, mais d'une manière différente, comme La Fontaine ou Jacques Prévert. Plusieurs fois récompensé de son vivant, Norge avait gardé un lien très fort avec la Belgique, son pays d'origine.